Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ba'du. Para hadirin hadirat muslimin wal muslimat rahimakumullah, malam ini akan menjelaskan sholat sunat rawatib. Ini sebagai lanjutan daripada pelajaran sebelum ini. Sholat sunat rawatib adalah sholat sunat yang dikerjakan sebelum dan sesudahnya sholat fardu. Itu yang dinamakan qobliyah ba'diyah. Tapi ada qobliyah saja, ya, ada qobliyah saja. Nanti kita terangkan supaya kita lebih yakin dan tidak terkeliru melaksanakannya. Baik. Sholat rawatib sebelum sholat fardu disebut qobliyah, dan sholat rawatib sesudah sholat fardu itu dinamakan ba'diyah. Jadi qobliyah ba'diyah itu dia sholat rawatib. Saya yakin semua jemaah sudah tahu dan ramai yang melaksanakan. Tetapi takut ada kesilapan yang kita kadang-kadang tak perasan. Maka hari ini pastikan dan terus amalkan. Jangan hanya belajar saja, Bu, Pak. Jangan hanya belajar saja, mesti amalkan. Kita dah terangkan apa peranannya sholat sunat pada hari kiamat. Luar biasa. Kiranya kita mempunyai kekurangan, kelemahan, kurang khusyuk dan sebagainya ketika kita mendirikan sholat fardu, maka sholat sunat rawatib dan sholat sunat yang lain itu sangat memainkan peranan untuk menambahkan timbangan amal. Ketika amal kita ditimbang di sebuah neraca oleh Allah Subhanahu wa taala, di mana kalau sekiranya sholat kita ada yang cacat, ada yang kurang dan sebagainya, maka itu dengan melaksanakan sholat sunat itulah malaikat dipanggil oleh Allah, carilah hambaku ini barangkali pernah mengerjakan sholat sunat. Nah, sholat sunat rawatib ada dua bahagian. Nah, yaitu muakkadah dan ghairu muakkadah. Maksud muakkadah ialah sholat sunat yang senantiasa dilakukan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Baginda tidak pernah meninggalkan. Itu yang dinamakan muakkadah. Dan sholat sunat ghairu muakkadah adalah sholat sunat yang tidak kerap dikerjakan oleh baginda Rasul. Kadang-kadang Nabi kalau untuk masanya dia tak buat. Itu namanya ghairu muakkadah. Artinya tidak muakkad. Sholat rawatib yang muakkadah ini boleh digabungkan dengan yang ghairu muakkad. Artinya apa? Kalau kita mau mengerjakan yang muakkadah dan juga yang ghairu muakkadah, boleh digabungkan. Seperti contohnya sholat sunat 4 rakaat dua-dua waktu siang. Itu digabungkan sekali. Sholat sunat sebelum zuhur 4 rakaat dan sesudahnya juga demikian. Seperti contohnya sholat sunat rawatib sebelum asar bisa 4. Itu menggabungkan yang muakkad dan
yang air wakad. Nah, itu yang dimaksudkan boleh yang muakkadah dan bukan muakkadah digabungkan sekali. Tengoklah waktu. Nah, kalau kita masih banyak waktu bisa gabungkan sekali. Salat sunat yang muakkadah ini yang Nabi tak pernah tinggalkan. Yang pertama 2 rakaat sebelum salat fardu subuh. Wah, inilah yang paling punya nilai tertinggi di antara sekian salat sunat rawatib. Itulah yang dinamakan salat sunat apa? Salat sunat fajar. Salat sunat fajar itu salat sunat subuh. Kalau di Mekah Madinah kita tengok jadwal, tidak ada salat subuh, tidak ada salat subuh jadwalnya. Yang ada al-fajr. Al-fajr maknanya salat subuh. Di sini kita semua tahu namanya salat subuh. Maka apabila orang itu mendirikan salat sunat subuh, itulah dia yang dinamakan salat sunat fajar. Nabi telah menerangkan rakaatil fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Luar biasa ini. 2 rakaat salat sunat sebelum salat sunat sebelum mengerjakan salat fardu subuh itu lebih baik daripada dunia dan segala isinya. Bukan sama, lebih baik. Coba bayangkan kemurahan Allah Subhanahu wa taala. Rugi bagi orang yang tidak mengerjakan salat-salat rawatib ini. Tapi setelah adzan, Pak ya, setelah adzan langsung sembahyang sunat fajar ini. Kalau belum adzan tak boleh. Adzan masuk maknanya kita dah boleh mengerjakan sholat sunat fajar. Yang kedua 2 rakaat sebelum sholat fardu zuhur. Ini yang Nabi tidak pernah meninggalkannya. Nanti kalau kita gabungkan dengan yang bukan muakkadah, maka menjadi 4. 2 rakaat yang muakkadah, 2 rakaat yang bukan muakkadah. 2 rakaat sesudah sholat fardu zuhur. Ini pun muakkadah. Nabi tak pernah tinggalkan. 2 rakaat sesudah sholat fardu maghrib. Ini muakkadah. Sebelumnya ada, tapi ringan. Jadi kalau masuk waktu maghrib di sebuah masjid itu ada mengerjakan sholat sunat sebelum maghrib, memang ada, tapi ringan, dipercepat karena apa? Waktunya segera mengerjakan sholat fardu maghrib. Jadi jangan dihalang, iya bayang apa orang ini? Itulah dia. Jadi sebetulnya memang ada, tapi itu bukan muakkadah. Yang muakkadah ialah sholat sunat rawatib 2 rakaat sesudah sholat fardu maghrib, 2 rakaat sesudah sholat fardu isya. Ini muakkadah, jelas. 2 rakaat sesudah sholat fardu isya. Ya sholat fardu isya tadi kan semua dah mengerjakan. Sholat sunat witir. Ini gimana? Sholat witir ini sebetulnya bukan rawatib, tapi boleh dikatakan rawatib. Sebab orang mukmin yang betul-betul ahli Quran, ahli ibadat, dia tidak akan meninggalkan sholat sunat witir. Tapi tapi malas. Ramai orang malas. Kenapa? Kenapa malas?
asal dihasut oleh syaitan. Ini yang muslimnya tak begitu tinggi peringkatnya, tapi orang yang mukmin dan mukminah yang pasti menjaga tiap malam sholat sunat witir. Tapi ada juga sholat witir itu tahunan. Kapan? Hanya di bulan Ramadan saja. Itu pun kalau ikut. Kadang-kadang habis tarawih berapa rakaat dong? Dah terbang semuanya. Konon nak sembahyang witir nanti. Sampai nanti telajak dah dia. Jadi saudara-saudara sekalian, witir ini di bulan Ramadan afdal berjamaah. Tapi kalau bukan Ramadan tak perlu berjamaah. Baik. 2 rakaat sebelum sholat fardu Jumat. Bapak-bapak jelas? Jadi kalau udah masuk adzan zuhur, kan ada sembahyang sunat sebelum Jumat. Itu 2 rakaat yang muakkadah. Dan 2 rakaat sesudah sholat Jumat. Ini pun penting. Ramai orang acuh tak acuh, orang yang tak paham dan malas. Sebetulnya habis sholat Jumat itu sangat muakkadah. Habis sholat Jumat dah berzikir bersama imam baca doa, hendaklah kita sembahyang sunat 2 rakaat sesudah sholat Jumat. Sama dengan dulu itu tadi. Saudara-saudara sekalian, inilah dia di antaranya yang perlu kita perhatikan. Salat sunat ghairu muakkadah, maksudnya yang bukan muakkadah, yang Nabi kadang-kadang buat, kadang-kadang tidak, tak kerap. Yang pertama 2 rakaat sebelum sholat fardu. Jadi boleh gabungkan dengan yang muakkadah tadi. Jadi bermakna sholat sunat rawatib yang muakkad dan bukan muakkad itu ada 4 semuanya, ya kan? Ya bagi orang yang tak bekerja, yang memang kebetulan ada di rumah, buatlah sekali-sekali. Sekali-kali. Alhamdulillah. Terutama bagi orang yang tak kerja, yang tak bertugas, tak pincin. Jagang pincin-pincin ini. Sedekat. Orang yang sudah umur 60 ke atas sudah dekat. Dekat apa, Bu? Hah? Pak, dekat apa? Dekat pusara. Bukan rumahnya dekat pusara. Itu Kak Juru. Dekat jalan Bahak. Bukan rumahnya. Dekat dengan ajal. Apa sebabnya? Wallahu a'lam. Bila masanya? Bila nak mati? Itu rahasia Allah Subhanahu wa taala. Betul tak? Nah, 2 rakaat sesudah sholat fardu. Gabung tadi juga sama. 4 rakaat sebelum sholat fardu asar. Jelas? 4 rakaat sebelum sholat fardu asar. Oh, ada dia punya hati. Siapa-siapa yang konsisten mengerjakan sholat sunat 4 rakaat sebelum asar, api neraka diharamkan untuk membakar jasadnya. Ini namanya fadailul a'mal. Apa itu? Kelebihan untuk orang beramal supaya tak malas. Diberi ganjaran, bukan sia-sia. Begitu juga orang yang sembahyang muakkad dan bukan muakkad sebelum zuhur 4 rakaat, begitu juga haram, dilarang oleh Allah api neraka membakarnya. Dan 2 rakaat ringan sebelum sholat fardu maghrib, yang ringan. Artinya apa? Ringan maksudnya dipercepat baca surah yang pendek-pendek, ya kan? Sebab ada masjid yang tak buat. Wartapat Anda jangan buatlah. Kadang-kadang setelah adzan langsung qamat, betul tak? Maka kita jangan buat. Dan 2 rakaat sebelum sholat fardu isya.
itu bukan muakkadah. Tapi kebanyakan debat daripada orang kita nih tak muakkadah ke, tak muakkadah ke, bukan muakkadah ke, yang muakkadah pun dia pun terus sembahyang. Betul atau tidak? Entah muakkad ke tak muakkad tak kisah. Betul tak? Kenapa? Dah biasa adzan, baca doa, terus kita sholat sunat. Betul tak? Coba tanya sama Haji Zaini, sembahyang tak? Bukan Haji Zaini saja, semua laki perempuan sembahyang sunat, walaupun itu tidak makan. Iya kan? Nah, tapi sekarang tahu, oh ini bukan makan. Kalau ada jemaah lambat sampai, jemaah dah sembahyang sunat, Qobliyah Isya, ada jemaah baru sampai, ya langsung berjemaah saja Isya. Sebab sebelumnya itu memang sunat, bukan muakkad. Tapi habis sholat Isya, buat itu muakkadah. Nabi tidak pernah meninggalkan sholat sesudah sholat Isya. Betul? Itu saja, mudah-mudahan ada manfaatnya.